déjà, premièrement, on a vraiment bien ensemble, on a vraiment bien joué ensemble. C'était un match très plaisant à jouer. Malheureusement, le football, c'est cruel. On encaisse un but les premières minutes du match et vers la fin, il y a beaucoup de regrets. Moi, personnellement, ça fait 2 jours que je n'arrive pas à dormir. Les matchs, je le regarde pour essayer de comprendre pourquoi on n'arrive pas à finaliser, pourquoi on n'arrive pas à tuer nos matchs. Mais il faut regarder de l'avant, il faut essayer de prendre les bonnes choses, les choses positives qu'on a fait ce week-end et essayer d'aller faire la même chose à Alanya pour pouvoir prendre les 3 points parce que c'est important pour rester dans la course en tête. Şunu söyleyebilirim. Öncelikle gerçekten iyi bir futbol oynadık. Takım halinde çok iyi bir performans ortaya koyduk ve oynarken de oyundan çok büyük bir keyif aldık. Öyle bir maçtı. Ama futbol gerçekten çok acımasız. Maçın son dakikasında, son anlarında bir gol yedik ve 2 puan bıraktık. Şunu söyleyeyim samimiyetle, gerçekten 2 gündür neredeyse doğru düzgün uyumadım. Maçı tekrar tekrar izliyorum. Neleri yanlış yaptım, neleri eksik yaptım, neleri başaramadık, bunları anlamaya çalışıyorum. Ve tabii ki de burada sorulması gereken soru şu: bu kadar üstün oynarken neden maçı bitiremedik? Neden o üstünlüğümüzü skora yansıtamadık? Bunu sormak lazım. Ama şimdi buradan çıkarabileceğimiz pozitif noktaları çıkarıp devam etmemiz gerekiyor. Çünkü önümüzde çok önemli bir Alanyaspor maçı var. Ve Alanyaspor maçını kazanarak bir şekilde bu yarışa tutunmamız, bu yarışın içinde kalmamız gerekiyor. On marquait des buts et essayer de ne pas encaisser, d'avoir déjà bien défendre ensemble. Donc si tu n'encaisses pas de but, tu as plus de chances de gagner des matchs. Et à chaque match, on encaisse toujours un but. C'est difficile toujours de courir après le score et de revenir. Donc en fait, c'est juste ça, c'est cette manque de concentration-là. Et quand on arrive dans les 30 derniers mètres, le but, c'est la finalité, c'est de marquer des buts. Donc il faut essayer d'être plus compact, de défendre plus ensemble et c'est aussi garder cette lucidité pour pouvoir tuer les matchs quand on a les actions devant. Şunu söyleyebilirim. Maç kazanmak için gol atmalısınız. Gol atarken de bir taraftan da iyi bir takım savunması yapmak zorundasınız. Çünkü iyi bir takım savunması yapmadığınızda, her maç gol yediğinizde bu sefer sürekli geriye düşen ve rakibi kovalaması gereken taraf pozisyonunda kalıyorsunuz. Bu bazen mental olarak, fiziksel olarak çok yorucu olabiliyor. Bu çok önemli. Tabii ki oyunun 3. bölümünde de yakaladığınız fırsatları gole çevirmeniz lazım. Oradaki bitirici işleri doğru yapmanız lazım. Ama özellikle takım savunması anlamında daha sağlam olmalı, daha doğru durmalıyız ki bu pozisyona düşmeyelim. Yani maçın başında bir gol yiyorsunuz, ondan sonra o golü çıkarmak için çok büyük bir efor sarf ediyorsunuz. Daha derli toplu, takım savunması anlamında daha sağlam kalırsak bence bu kadar zorluk yaşamayız. Perdu dans les années précédentes, comme je l'avais déjà dit par avant. Et j'essaie de tout donner sur le terrain, d'essayer de mettre mes qualités au service de l'effectif. Je sais que j'ai encore beaucoup à faire, que la saison n'est pas finie et j'espère donner le meilleur de moi-même pour pouvoir être efficace et faire gagner des matchs parce que c'est mon rôle en tant qu'attaquant sur le côté d'être efficace et décisif pour mon équipe. Kişisel performansımla ilgili şunu söyleyebilirim. Bunu daha önce verdiğim röportajlarda da söyledim. Geçmiş yıllarda, geçmiş sezonlarda o kaybettiğim oyun ritmini burada yakalamaya başladım. Ve şimdi fırsat bulduğumda her zaman %100 vermeye çalışıyorum. Tabii ki de şunu biliyorum, yapabileceğim çok şey var. Takıma katkı yapabileceğim birçok nokta var. Sezon henüz bitmiş değil. Kalan maçlarda galibiyetleri, alınabilecek puanlara büyük katkılar yapabilirim. Kaldı ki ben ofansif oynayan bir oyuncuyum. Kenarda, kanatta oynayan bir oyuncuyum. Skora katkı anlamında daha yapabileceğim çok şey var. On ne peut pas vite se projeter comme ça sans avoir joué le match. Donc la première chose à faire déjà c'est de penser à Lagna, d'aller chercher les 3 points et ensuite on pensera au prochain match. Donc il faut les prendre match par match et bien sûr les gagner si on veut pouvoir espérer atteindre, rester dans la course pour être en haut du tableau. Mais le plus important c'est de penser à Lagna d'abord et ensuite on verra les matchs à suivre. Şunu söyleyebilirim, maç maç bakmamız gerekiyor. Şu anda öyle bir pozisyondayız. Yani acele edip de çok da yukarıya doğru çok uzun hedefler koyabilecek pozisyonda değiliz. Burada yapmamız gereken ilk şey Alanyaspor maçını kazanmak, oradan 3 puanı almak. Ondan sonra da adım adım bakarız. Çünkü umutları taze tutabilmemiz için, yukarıda yarışın içinde kalabilmemiz için mutlaka kazanmamız ve adım adım ilerlememiz gerekiyor. Il a une vision du football par rapport à notre ancien coach. Donc c'était déjà un grand joueur auparavant, donc il a une vision du football qui est assez globale. Il comprend le jeu, il nous comprend aussi nous en tant que joueurs.
Donc il faut être à l'écoute de ce qu'il dit parce que c'est quelqu'un d'assez expérimenté. Et c'est un plaisir de travailler avec lui. Tous les conseils qu'il nous donne, nous en tant que joueurs, on doit les prendre parce que c'est encore une légende vivante. Et les légendes vivantes, il n'y en a pas beaucoup dans des clubs. Et quand tu as l'occasion de les rencontrer, il faut essayer de prendre tous les conseils qu'il te donne parce que ça peut te faire aller vers l'avant. Et si tu veux être un grand joueur, il faut prendre les conseils des gens qui ont été des grands aussi. Şu anlamda değişen birçok şey var. Birlikte oynama anlamında, saha içerisinde o birlikteliği gösterme anlamında takım halinde daha doğru işler yapıyoruz. Sergen Hoca'nın oyun vizyonu Abdullah Hoca ile kıyaslayınca daha farklı. Şunu belki de belirtmek lazım. Sergen Hoca Beşiktaş için çok büyük bir oyuncuydu. Yaşayan bir efsane olduğunu hepimiz biliyoruz. Farklı bir oyun aklı, farklı bir oyun zekası var. Çok deneyimli. Bu seviyede oynamanın ne demek olduğunu, bu seviyede nelerin yapılması gerektiğini, bu seviyedeki bir oyuncudan, bu seviyedeki bir oyuncu grubundan nelerin beklenebileceğini kendisi çok iyi biliyor. Bize sürekli bu doğrultuda tavsiyeler veriyor. Bizi yönlendirmeye çalışıyor. Onunla çalışmak da gerçekten çok keyifli. Bu fırsatı kullanıp onun tavsiyelerine kulak vermemiz ve sonuçları pozitif noktalara taşımamız gerekiyor. Joueur offensif à sa manière de s'entraîner et de voir les choses. Je veux dire individuellement. Maintenant, c'est sûr que devant, il manque cette finalité et ça passe par le travail. Donc, on va essayer de travailler encore un peu plus pour essayer de finaliser ce qui manque en match en espérant, Inch'Allah, que les prochains matchs nous soient tous décisifs. Tabii ki de her oyuncunun farklı karakterleri var. Her oyuncunun farklı özellikleri var. Bitirici işler anlamında eksik kaldığımız kesin. Çünkü bu kadar pozisyon yakaladığımız bir maçta biz bu maçı kazanamadıysak burada bize düşen bir pay da var. Bu sorumluluğu da almamız lazım. Burada ne yapabiliriz? Daha çok çalışabiliriz. Bu eksikleri kapatabiliriz ve inşallah bunları birlikte tamamlarız. Essayer de refaire la même. C'est sûr qu'entre-temps, entre Marseille et maintenant, j'ai eu une période assez difficile. J'ai pas eu beaucoup de temps de jeu. Donc c'était été difficile pour moi de reprendre le rythme. Mais sur le point individuel, je sais que j'ai encore beaucoup à faire. Et pour reprendre le niveau que j'avais à Marseille, ça passe par le travail. C'est ce que j'essaie de faire tous les jours sur le terrain. Et pourquoi pas espérer mettre un peu plus de buts et plus de passes décisives pour être efficace. Şunu söyleyebilirim, tabii Marsilya günlerinden bu tarafa uzun bir zaman geçti ve o aradaki periyotta zor bir periyot geçirdim. Çünkü az önce de söyledim, oyun ritmi anlamında sürekli oynamadım, oyun ritmini bir türlü yakalayamadım. Şimdi burada onu yakalamaya başladım. Az önce de söyledim, yapabileceğim büyük katkılar var, takıma yapabileceğim büyük bir katkı var. Bunun için de çok çalışıyorum. Tabii ki de neden olmasın. Bunun yolda şuradan geçiyor. Gol sayımı arttırırsam, yaptığım asistlerin sayısını arttırırsam zaten o katkı giderek yukarıya doğru çıkacaktır. Teşekkür ederim. Merci beaucoup.